дату оқу маркезіде бухгалтерия курсында оқиман. Бұл курстарлардың асасы мақсатым шу бухгалтерия сахасын яхшылап өргеніш ве өз іш фаалиетімде керек болған шу өргенішіні мақсат қылдым. Дата оқу маркезінің өзі алдын инстаграм сахабасы көрсетіп барардым ве шу бүйедегі мұхит атмосфера яққан үшін айна шу дата оқу маркезін тәлладым. Оқытушымыз хақыда екі тасырат, оқытушымыз алдыннан есіткенмен, яқшы мұтақасы кекерлігі, яқшы оқытушы келдім білердім. Үш жарайымның өзінде мотивация аламан, қиыншылықлардан, шу қиыншылықтың еңге бөт үшін, өзінде күші қосылық үшін мотивация берді, үшін әсі менге. Кележектегі мақсатларым, шу бұған тері сақасын яқшылап өргеніп, шу сақада мехнат қылыш, үш алып барыш.